ہے۔ میں یہ نہیں سمجھتا کہ آج ہم تقاریر کریں، بلکہ ہم آج بیٹھنے کا معاملہ طے کیے تھے احتجاجاً، بس اسی کو کنٹینیو کریں گے۔ تقریروں کا سلسلہ کچھ مزید بے چینی پیدا کر رہا ہے، اس لیے انشاءاللہ پھر کبھی تقریر کا مقابلہ کریں گے حضرات، اور ہم خاموشی سے ہی ان کو جتنا جواب دینا ہے دیں گے۔ السلام علیکم۔ اور نفرتیں بڑھ رہی ہیں، لہذا ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت ہندوستان کی حکومت سے کہ جتنے لوگ کل جے این یو میں گھس کر جو بھی انہوں نے بدماشی کی ہے ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ انشاءاللہ ابھی ہمارے احباب جمع ہو رہے ہیں، اس کے بعد مکمل بات کی جائے گی۔ ابھی اسی پہ ہمارے نوجوانوں کو صرف علم میں لانے، جے این یو میں جواہر لال نہرو سینٹرل یونیورسٹی دلہی میں جو فسطائی قوتوں کے غنڈوں نے، بی جے پی کے غنڈوں نے جو طلباء کے ساتھ میں بربریت کی، طالبات کے ہاسٹل کے اندر گھس کر داخل ہو کر انہیں تشدد کا نشانہ بنایا، اور کئی پروفیسرز اور خاتون پروفیسرز کو انہوں نے تشدد کا نشانہ بنایا اور ان پر قاتلانہ حملے کیے گئے، اور جو حملہ آور تھے وہ پولیس کی نگرانی میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ایسے ویڈیوز اور ایسے تمام فوٹوجز اخبارات کے اندر اور سوشل میڈیا کے اندر وائرل ہوئے ہیں۔ آج ہم سب لوگ ذمہ داران قوم و ملت اور مختلف مذاہب کے لوگ اور لیفٹ پارٹیز کے لوگ، اسٹوڈنٹ آرگنائزیشنز اور قائدین ملت سب یہاں پر ان طلباء کے ساتھ میں اظہار یگانگت کرنے کے لیے اور پھر غنڈہ گردی کے خلاف مذمت کرنے کے لیے یہاں ہم سب دھرنا منظم کیے، اور بہت پرامن طریقے سے ہم نے یہ پیغام مرکزی حکومت کو دینے کی کوشش کی کہ کوئی بھی حکومت شرک کے ساتھ تو چل سکتی ہے لیکن وہ ظلم کے ساتھ میں نہیں چل سکتی، اور اس ظلم کو آپ ختم کیجئے۔ اور پھر ہم اس بات کا بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ملک میں امن و امان کو باقی رکھیں۔ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں، ظاہر ہے کہ وہ احتجاج بامانہ احتجاج ہے، ظلم اور ستم کے خلاف میں احتجاج ہے، ناانصافی کے خلاف احتجاج ہے، انسانیت کے خلاف میں احتجاج ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس احتجاج کے اندر تشدد نہ ہو، ظلم نہ ہو، اور ظلم کے خلاف میں ہم یہاں پر جمع ہیں۔ آج اس وقت جے این یو جواہر لال یونیورسٹی میں، جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں کل جو اے بی وی پی کے لوگوں نے پولیس کی نگرانی میں طلباء پر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے ہیں، اس کے خلاف ہم احتجاج کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی حرکتوں سے ملک میں ہونے والے احتجاج کو ختم کر دیں گے، وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ اس ملک کی تاریخ میں جلیانوالا باغ کا حادثہ اور انگریزوں کے مظالم، Are they are respecting the constitution? What 51AH article is saying and what 14 article is saying, the government is not at all implementing. See, yesterday ghastly incident happened. The hooligans, ABVP hooligans, they entered into the hostels, they entered into the library, they entered into the women hostels, they got the lethal weapons, hockey sticks and big rods. They attacked the innocent students. What the students did mistake? Nothing at all. But they brutally attacked and they tried to kill the democratic forces. They tried to kill the democratic and liberal forces in JNU. This is a condemnable thing. On behalf of AIDSO, we are condemning it
this ghastly incident, we are condemning it, and throughout the country this movement should be continue, and we have to protect the university atmosphere, we have to protect the democratic atmosphere in all universities, not only in JNU, HCU, Manu University and IFLU University, central universities, state universities, in all universities this democratic atmosphere is hampering like anything, and this is our duty. We have to protect the democratic atmosphere in the campuses, and we have to protect the democratic values in the country, and we have to protect the secular values in the country, and irrespective of religion, Hindu, Muslim, Sikh, Isai, Christian, all people unite together, and we have to resist this anti-people policies. Simultaneously, on behalf of ADSO, we are calling all the people, we have to protest against CAA, NRC and NPR also. Further also, we have to go for the movements. In our city, 9th, my friends, 9th, coming 9th, in Sundarya Vignana Kendram, we are holding a convention against CAA, NRC and NPR. I request to all, please join in that convention and make success, and make success these democratic programs. Sir, 9th this month, sir, 9th January, Sundaraya Vignana Kendram, at 10 a.m. to 1 p.m. Baglingampalli, we are holding a citizens convention against CAA, NRC and NPR. I request to all, please join with us and make success the program. Thank you for all for giving this opportunity. We oppose ABVP hooliganism, we oppose communal forces, we oppose ABVP hooliganism. अगर मेरी आवाज आ रही है तो प्लीज बोला ना, ऐसा पलट जाइए, बैठना चाह रहे हैं बैठ जाइए।